Helo, croeso da i Sian Spencer. Fi nôl gyda menter i ddod y cyfres byr o fideos i chi cadw chi ffit a heini yn y tŷ. Dechrau bant gyda twymo lan, fi 3 munud fach. Sesiwn fyr, 20 munud yn y canol, a wedyn 3 munud i cwlo lawr ar y diwedd. So mae'n siŵr bod digon o le i chi, mat os moyn, dŵr o'ch bwys chi, a jyst digon o sbort i ni cael fan hyn heddi, alright? So fi wasgu dechrau ar timer fi, bod ni'n barod i fynd. Byddwn ni ti tair munud cyn bod ni'n dechrau'r sesiwn. Be ni'n mynd i wneud gyntaf? Ni'n mynd i wneud box. So ni'n mynd mlaen, mlaen, nôl, nôl, a to, mlaen, mlaen, nôl, nôl. Felly ni'n cico, cico, mlaen a mlaen. Box to, so mlaen, mlaen, nôl, nôl, mlaen, mlaen, nôl, nôl, cic, cic, cic a cic. Un to, mlaen, mlaen, nôl, nôl, mlaen, mlaen, nôl, nôl, cic, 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 cic. Grêt. Nawr cewch y coesau chi mas. Mi moyn chi plygu un cos, tynnu breichiau nôl, mlaen, ochr draw. Mlaen, nôl, 4, good, ni'n mynd am 6, 5 a 6. Nawr cewch nôl ochr draw, mi moyn chi tynnu 2, nôl ochr draw, tynnu 2, 2 to, 1, 2, 1, 2. Lyfli, nôl i'r trad, mi moyn chi mistyn mas, ochr draw, mas, lan, a lan. Mas i'r ochr, mas, mas, a wedyn lan, lan. 2 to, 1, 2, lan, lan. A ni'n mynd nôl i'r bocs. Tro hyn, bach fwy o jump yn y coes yna. So ni'n mynd 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, cic, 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 a cic. Mlaen, 2, 3, 4, 2, 2, 3, 4, cic, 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 cic. Ni'n mynd mas o'r coes yma, ni'n mynd i'r ochr, i'r canol, i'r ochr, i'r canol, i'r ochr, i'r canol, i'r ochr, i'r canol. Dwy waith trwy hyn ar y breichau, a to, 1, 2. Dwy waith to, 1, 2, a to, 1, 2. Nôl i'r canol, ni'n mynd camu mas, i'r ochr, lan, lan, mas i'r ochr, 2, lan, Lan, un to, 1, 2, 3, 4. Ni'n mynd hwn i gyd unwaith to. Sy'n mynd mlaen, mlaen, nôl, nôl, mlaen, mlaen, nôl, nôl. Cic, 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 cic. A to, 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4. Cic, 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 cic. Coesau mas, i'r ochr, i'r canol, i'r ochr, i'r canol. To, 1, 2, 3, 4. Dwy lot o freichau. A to, dwy lot o freichau. Unwaith to, 1, 2, i'r ochr, 3, 4. Nôl y coesau canol, ni'n mynd camu mas, mas, lan, a lan, a to, 1, 2, 3, 4, unwaith to, 1, 2, 3, 4, a dyna ni. Reit te, dwy ymarfer cyntaf ni'n mynd i wneud. Byddwch chi'n troi'r ochr, coesau chi weddol agored. Troi'r ochr, breichau mas, ni'n mynd i plygu'r coesau, neu na diwedd. Dwi'n meddwl breichau. Troi, un, Da. Mae'n rhoi opsiwn i chi hefyd, os chi'n moyn rhoi bach fwy o sionc mewn dda. Dwi'n mynd 1, 2, jump, 1, 2, a to, 1, 2, 3, 4. Pidwch dechrau to. Fi ddim yn dangos chi. Yr ail ymarfer wedyn, okie dokies. Ni'n mynd 1, 2, 3, kick, 1, 2, 3, kick, 1, 2, 3, kick. Na'r ddwy ymarfer cyntaf ni'n mynd i wneud gyda'n gilydd hyn. Ni'n mynd i wneud y ddwy ymarfer tair gwaith, gweithio trwy ti tair munud fach, a wedyn gyn bach brec, a wedyn ni'n mynd ymlaen i'r ddwy ymarfer nesaf. Da ni'n cael digon amser i fi ddangos i chi beth i wneud wedyn. Gweithio hwnna'n sôn yn iawn. Ni'n mynd i ddechrau mewn ti 5 eiliad, sy'n siŵr bod digon o le i chi. Coeswch chi mas. Chi'n ei troi. Ni'n ei wasgu dechrau fan hyn. Alright? So ni'n gwasgu dechrau, ni'n barod i fynd. So chi'n ei troi, ni'n troi mistyn ar un pryd. Yn 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, just twist, 2, a to. 1, 2, 3, 4. Mae lan i chi, os chi'n moyn rhoi jump mewn, rhowch y jump mewn, fan hyn. 1, 2, 3, 4. Ni'n mynd i weithio fan hyn am ti 10 eiliad bach to. Cadwch chi fynd. Chi slow lawr os chi'n moyn. Ni'n mynd. 1, 2, 1 to, 3, 4, rhyglwch e off. Ni'n mynd i fynd am yr ymarfer nesaf yn ty cyfeiriad. Odyn ni'n barod? Yn 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3, cic. 1, 2, 3. Dewch mas. 1, 2, 3, cic. 1, 2, 3, a cic. Lyfli. Os yw hwn bach yn gormod, os ydych chi moyn ei gymryd y jwmp o hyn, just camwch nhw mas. Cic. Ond beth rhaid, go cic mlaen. Dychmygwch bod pel o'ch blaen chi. Chi moyn cico fe i'r cereg. Cadwch ei fynd. Ni'n gwneud 5 eiliad ar to. Yn 3, 2 a 1. Stop. Ni'n mynd nôl to de. Mae fe rhif 1. Croes mas. Troi. Ni'n mynd i bownsio. Ni'n mynd dan ni'n 3, 2, 1. Ni'n mynd 1, 2, 3. Plygwch y coes yna. Troi. Na gyd sydd chi'n neud yw troi'r trwd, trad. Dim rhaid i chi symud y coesau. Chi'n plygu nhw. Bounce, bounce. A to. 1, 2, 3, 4. Lovely. 1, 2, cadwch hwn i fynd. Os chi'n moyn adro'r jump na mewn, adrwch o'r jump na mewn. Un bach to, 3, 2, 1. Stop. Mae'r rhi 2. Na i chi faint o jump chi'n rhoi mewn. Fi'n mynd hanner hanner, fi'n credu. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Dewch lan. Defnyddiwch y breichiau rhan fi moyn gymaint o egni a bosib fan hyn. Clicwch lan. 1, 2, 3. Dychmygwch bod chi'n danso. Rhowch bach o gerddoriaeth mlaen yn y cefndir a jyst joiwch yr amser hyn i symud y corff. Os yw'n mynd bach yn gormod a chi'n trio siarad rhywun pryd o fi, fi wastad just camu fe, cerdded e. O, lot rhy dda. 3, 2, 1. Stop. Byddwn ni un, yr un, to. Gweithio bod chi mas o bwth na fi. Reit te, troi'r coesau. Breichiau'n dod, 3, 2, 1. Mynd 1, 2, a twist, 3, 4, a to, 1, 2, 3, 4. Dychmygwch bod chi'n danso efo cheerleaders neu rhywbeth. 1, 2, 3, 4. Plygw'r coesau yna. Really fan hyn nawr. Fi wedi sneako'n lunges mewn eich ymarfer chi. Ond sy'n chi ddim, sy'n chi sylweddoli, os chi'n joio. 3, 2, 1, 1, ymarfer to de. Wedyn mae'n amser i cael drach gŵr bach. Barod, 3, 2, 1, ni'n mynd. 1, 2, 3, kick. Lyfli. Ffeindiwch rhythm eich hunan. Defnyddiwch y breich yna. Mae bach fel bod mewn trwpa. Fi'n credu. Sbel ers hwnna ddigwydd, cofiwch. Carwch yn i fynd. Mae dyn ni 15 eiliad ar ôl fan hyn. Dalwch i fynd i'r diwedd. Just dan deg, fi'n mynd i jwmpo da chi. 5 eiliad. 3, 2, 1. Woo! Yna, rownd 1 o wedi wneud. Ni'n cael 10 munud fan hyn nawr, cyn bod ni'n ymlaen i'r ddwy ymarfer nesaf. A fi yn mynd i checo os mae cof fi'n dechrau mynd. A ddwy ymarfer nesaf de. Beth chi'n ei yw? Siarad i gilydd. Dwi opsiwn i chi. 1, 2, 3, 4, neu 1, 2, 3, 4. Wedyn ni'n mynd lan, lawr, lan, lawr. So 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan. Dwy o'r rheina. Okay? Marfer rhif 2 wedyn. Byddwch chi'n troi Chi'n mynd pumpo, dau, twist, un, dau. A twist, un, dau. A ni'n mynd cadw wneud hwnna. Fe ni jyst yn gwneud tair gwaith i ni. Fi yn hwy mama. 15 eiliad da ni cyn bod ni'n dechrau. Iawn? So dywyswch chi pwy opsiwn chi'n gwneud. Ni'n camu mas neu jwmpo. Fi'n gwneud bach o'r ddoi iddo chi. 3, 2, 1. Ti'n mynd 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr a to. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan a lawr a to. 1, 2, 3. Iwswch breichiau, chi'n moyn, lan, lawr, lan, lawr. Cofiwch chi'ch amser chi yw hwn, neu cael faint o sbort a chi moyn ti ge. Wyth eiliad fach to. 1, 2, 3, 4, lan a lawr te, 1, a 2, stop. Mae'r rhif 2 ar y ffordd. Chi'n ei troi. Y breichiau ni'n mynd lan. Ni'n mynd 3, 2, 1. Pump, pump, a troi. Pump, pump. Nawr te, os chi moyn, opsiwn o'ch chi'n mynd i ado jump mewn. Os chi moyn e, neu os chi digon hapus, mynd yn araf bach. Pam lai? Mae fe'n relaxing, fan hyn. 10 eiliad i fynd fan hyn. Cadwch hwn i'r diwedd. 5 eiliad i ni to. Yn 3, twist, 2, 1. Ni wedi gwneud un yr un de. Ond dyn ni dwy'r un i fynd. Alright, dewis o'ch opsiwn chi. Barod. 3, 2, 1 i fynd. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr a to. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, a lawr a to. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr. Cofiwch chi os chi moyn, chi'n gwneud camau bach. Os chi moyn hefyd, ffeindiwch rhythm. Un bach to, 3, 2, 1. Stopwch fyna. Ffôn fi'n mynd i cwmpo off y sofa yma. Reit, 5 eiliad. Odyn ni'n barod? 3, 2, 1, i fynd. 1, 2, twist. 1, 2, a to. 1, 2, twist mas. 1, 2, cael i fynd. 1, 2, 1, 2, bam. Twist. Dod lawr y breichiau. Mae'n siŵr bod chi'n defnyddio'r corff i gyd nawr. Ni moyn defnyddio pob rhan o'r corff hyn. Breichiau'n gweithio, coesau'n gweithio. Woo! Cael chi fynd 5 eiliad bach to fan hyn. Yn 3, 2, 1. Un yr un to. Un yr un to. Barod amdano fe? Sa'n siŵr. 3, 2, 1 i mynd. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr. A to. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr. Dychmygwch mae pel da chi yn eich dwylo chi. Chi'n trio rhoi y rhwng rhwyd. Lan, lawr, a to. 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr, a to. 1, 2, 3, 4, lan, lawr, lan, lawr, a stop. 1, 2, un, un, un to o'r un diwetha. Mae'n geiriau mi mas nawr. 3, 2, 1, i fynd. 1, 2, twist, 1, 2, a to, twist. Woo! Ni'n gobeithio twisto yma bore yma. A 2, a to, 1, 2, a to, twist, twch around. Ti'n balans chi'n mynd ben i fi, achos sa'n edrych yn rhy man. Peth eto. Meddyliwch, dilynwch y pen. Woo! Cadw chi'n mynd, 5 eiliad to. 3, 2, 1, stop. Oh! So, newyddion da. Ni hanner ffordd trwyddo. Ni wedi gwneud dwy set. Y dwy set to dyn ni fynd. Alright? Newyddion gwael, ni wrth mynd trwy dwy set to cyn mwyn ni cael chance i gael sit down. Ond, chwyd, ni gyd mad yn gili, ni'n mynd i cael sport gyda ge. Alright, so, fi cael atgoffa ni nan o'r ddwy ymarfer nesaf. Le fi'n onest, chi, okay? Y ddwy ymarfer nesaf ni'n gwneud. Un cwrs mlaen. Meddyliwch bod fi'n gwynebu chi nawr. Okay, un cwrs mlaen, un cwrs nôl. Fi'n mynd lan, lawr, lan, lawr, switch. Lan, lawr, lan, lawr. Hwna yw'r ymarfer cyntaf. Dwi'n edrych yn lot, ond mewn ffordd chi'n ei bach o lunjo yna. A'r ymarfer nesaf, ni'n cael bach o sbort o hwn fan hyn. Ni'n mynd i fynd drosto, dros dano, dano, draw, lawr, drosto, draw, tu ôl, lawr a to. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ni'n mynd drial e, na? Ni'n siŵr fi'n gwneud chi. Ni'n mynd am 5 eiliad. Un cwrs o'ch blaen, chi, un cwrs tu ôl. 3, 2, 1. Chi'n mynd lan, lawr, lan, lawr, jump, lan, lawr, lan, lawr, a jump. Un cwrs mlaen, un cwrs tu ôl. Chi'n plygu'r ddau gwrs, dod lawr y breichiau, a wedyn jyst jumpo i newid pwy cwrs sydd o'ch blaen chi. Lan, lawr, lan, lawr. Da, mae da ni ti 5 eiliad i fynd fan hyn. Un tro ochr draw de. 3, ww, 2, 1. Rest now. Credu ni'n mynd i fynd yr ochr bach fwy diagonal. So ni'n mynd ni'n mynd i hwn yn gilydd, un cyntaf bach yn fwy slow. 3, 2, 1. Chi'n mynd drosto, draw, tu ôl, draw, lawr. Drosto, draw, tu ôl, lawr. A to. 1, 2, 3, 4, lawr. 1, 2, 3, 4. Plygwch y coesau fan hyn nawr. Chi'n mynd i sgwato lawr i fi. So, os chi'n gweld hwn bach yn anodd, achos mae'r coesau ddim moyn mynd ble chi moyn nhw fynd, peth eto, just symudwch. A stop fyna. Alright, ni'n mynd ôl ymarfer i fi. Un cwrs o blaen chi, un cwrs tu ôl. 3, 2, 1. Breichiau lan, lawr, lan, lawr. Jump switch, lan, lawr, lan, lawr. Jump switch, lan, lawr, lan, lawr. A switch, lan, lawr. Gweithio bod cerddoriaeth ydych chi mlaen yn y cefndir fyna lawr. Yn joio da chi. Beth bynnag chi'n joio gwrando i, rhowch e mlaen, cadwch fe i fynd, parti fach yn y tŷ fan hyn. 3, 2, 1, stop. Coesau, Mara. Hawdd y sbel i fi, gofiwch, i cael hwn yn iawn. Croeso. 3, 2, 1, drosto, draw. Dan o, draw, squat, drosto, draw, tu ôl, squat. 1, 2, 3, 4, squat. 1, 2, 3, 4. Bach o dynso yma. Rwy'n becso fel mae'n edrych, ond bod chi'n symud, mae'r peth mwyaf pwysig yn hwn i gyd. Sy'n ots i fi fel mae'n edrych, sy'n ni ma i fod ar strictly. 3, 2, 1, a lawr. Os wedi darllen, chi'n strictly, fe ni mas trwy'n gyntaf. 5 eiliad, ni'n mynd o'r ymarfer i hun. Un cwrs mlaen, un cwrs tu ôl. Plygu'r coesau na, 3, 2, 1. Lan, plygu coesau, lan, lan. Fi moyn bod chi'n plygu'r coesau na, a dim mistyn. Dim y cefen, y coesau, lan, lawr, lan, lawr. Peidiwch becso os ydych chi o'ch blaen fi, cadwch chi fynd. Lan, lawr, lan, lawr. Fi mon na i ddangos chi be i wneud. Helpu chi fynd trwy ddim i gyd. 3, 2, 1, stop! Ymarfer diwetha fan hyn. Grapevine maen nhw'n galw e. Gen i weld nawr. 3, 2, 1. 1, 2, 3. Paran yn siŵr bod y rhieni mas na yn meddwl i wrth geitha ni lot o win. Bydd ni'n siŵr yn cerdded fan hyn. Fi'n credu bydd ni yn. Ar ôl yr holl amser hyn, o hyn o fod. 15 eiliad i fynd. A cofiwch, i dweud bach o jump mewn yna. Danswch dy Bach o sbort i gadw'ch y breichiau yna. 5 eiliad to. 3, 2, 1, stop. Fel can steps na, stop. Dim steps. Pwy steps ych e? Spice Girls. Fi'n gwybod lot o chi eisiau yn gwybod pwy yw steps. Anyways, ydyn ni un rownd i fynd to. Iawn? Tro hyn de. Mae chi dychmygu nawr bod chi mewn boxing ring. Alright? Fi moyn chi dwylio breichiau yna, fi moyn dwy dwrn fan hyn. Fi bach o squat mewn, so chi'n plygu coesau yna. Right? So gwisgwch bod chi'n hofran eich ben ti bach. I gyd wedi. Fi moyn 1, 2, 3, 4, lan, lawr, duck. 1, 2, 3, 4, duck, duck. Mafer rhif 1. Mae rhif 2. Be chi'n mynd i wneud i fan hyn? Ni'n plygu coesau, iawn? Ni'n mynd mlaen, 2, switch, 1, 2, switch, 1, 2, switch, 1, 2. Ni'n mynd i wneud hwnna tair gwaith. Hwn yw y rownd diwetha. 5 eiliadau. Rhwy'n coesau yna, dwylo mewn, barod, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, 1, 2, 3, 4, lawr, quick. Mae rhywun i bwrw chi, 1, 2, 3, 4, mae'n dod amdano chi, lawr y chi, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, a to, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, a to, 1, 2, 3, 4, plygwch y coesau yna, lawr, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr. Lawr, mae'n dod amdano chi. 1, 2, 3, 4, un to, lawr, stop. Ni'n mynd yn ei le. So, rhaid i coes yna, nôl nôl, chi'n mynd nôl un gos, chi'n mynd ymlaen i'r diwedd. 3, 2, 1, ni'n mynd 1, 2, switch, 1, 2, to, 1, 2, switch, 1. Chi'n dychmygu bod chi'n dechrau ras, sprint starts yma. 1, 2, to, 1, 2, a to, 1, 2, to, 1, 2. Cadwch chi fynd, iwswch y breichiau yna nawr, fi moyn breichiau chi gyd yn dod mewn ymarferion hyn. Cadwch chi fynd, 3, 2, 1, stop, fyna re, ni'n mynd nôl, pwnsio. Breichiau cryf yn hyn nawr, o'r cwrs. Rhaid i coes yna, 3, 2, 1, ni'n mynd, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, a to, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, cael chi mynd, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, a to, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, cadwch hwn. Ni'n mynd gymaint o pwnsio a bosib, 4, lawr, lawr, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr. Mae dyn ni 5 eiliad ar ôl, lawr diwedd, 4 pwynt to, 3, 4 arall, stop. Hanner ffordd tro rownd. Hanner ffordd trwyddo. Iawn? Nôl yn ni fe, coes yn ôl, barod, cic lan, lan, a switch, 1, 2, rhowch jump mewn, os chi moyn e. Lan, i chi, 1, 2, 3, 4, 1. Ni mae jyst cael bach o sport yma heddi. Bach o sport, cerddoriaeth mlaen, bam. 1, 2, a to. 1, 2, 3, 4, un to, bob ochr. 3, 2, 1. Na ni dde, so reit te. Mae da ni un o'r un to. A wedyn, wedi pen. Oce, wedi pen. Barod, lawr ni de. Breichiau, 1, 2, 3, 4, lawr, lawr y to. 1, 2, 3, lawr, lawr. 1, 2, 3, 4, lawr, lawr, to, 1, 2, 3, 4, off. A ni cael chi fynd. Hanner ffordd. Hwn yw'r un diwetha nes chi'n fwynhau yr pwnsio yma. Rhowch popeth mewn fe nawr. 3, 2, 1, stop. Un to de. Bydd y fach achos ti ddechrau dyn o'r. 3, 2, 1, ni'n mynd. 1, 2, jwmpwch, llwyddo rhwng pob un. Os chi moyn, os nag ydych chi, byrwch, rwydd, newch chi beth bynnag i chi moyn mynd hyn. Nyn ni 15 eiliad ar ôl o'ch ymarfer chi. Ar ôl hwn, ni'n mynd i cael real Quick cool down. 5 eiliad i fynd fan hyn. Da iawn pawb. 3, 2, 1. Na ni wedi bennu. Oh, yna braf, bys. Ni'n wstad, dyn ni wedi rhoi t-shirt yna fi'n credu. Honey, fe ddysgai, fe ddysgai. Reit e pawb, ni'n hario quick cool down nawr. Be fi moyn chi wneud, fi moyn chi ffeindio rhywle. Mae chi'n hanafu mewn, breichach blan chi. Be ni'n neud, hanafu mewn, dod y breichau lan. Hanafu mas, dod lawr yn ôl. A to, mae'n i mewn. Hanafu mas. A to, i mewn. Un braich ar y hip, un braich yn mynd lan, a ni'n mynd droi. Reit drosto, nes dyn lan. A nawr newid ochr. Na. Nôl. Fi'n mynd i troi'r ochr fel bod chi'n gweld beth fi'n neud. Fi'n mynd lan yn dwylo fi i'r ceiling a fi'n mynd plygu drosto, mistyn lawr at bys y siarad. Edrych lawr rhwng y coesau yma. Anadlu dwfwn mewn. Plygu'r coes tyma bach. A wedyn straight maen nhw'n ôl mas. Breichiau nhw to. A straight lan lan. Mae chi yn araf bach, rôl chi'n anol lan. Chi'n mynd i camu un cos nôl tu ôl chi, y ddwy fraich yn dod lan, a mistyn nhw'ch am nôl. A wedyn ni'n rhoi'r un peth ochr draw. Lan. A wedyn ni'n mynd lan. Ni'n troi'r ffrent. Lan y breichiau unwaith to. Anadlwch mas. Siglwch ei gyd. Mas. A rhowch clap nôl i'ch hunan. Da iawn pawb. Fi'n gobeithio bod chi wedi mwynhau hwnna. Rhowch gwybod i ni beth bynnag. A fe wela i chi wythnos nesaf 'to. Diolch i chi. Hwyl!